Nyob zoo, ntawm no xov xwm hais lus Hmoob, hais thaum ib kheej nas this txog ib kheej nas this. Yog li ntawd, caw tus hais xov xwm hais tau, caw koj tus accent hais tau. Nyob zoo ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws, cov saib thiab cov tsis saib. Ntawm no yog Hmoob xov xwm, hais ntawm 3 nas this txog rau 1 nas this nrab. Hnub no muaj xov xwm tshiab tshiab. 1 nas this txog 1 nas this na. 1 nas this txog 1 nas this xwb. Dhau ntawd tsis tau. Tsis nco qab yog. Ntawm no muaj ib co xov xwm tshiab tshiab xws li yog muaj ib co tub sab tuaj mus nyiag noob taub noj nyob rau hauv phab nais. Ob lub diam, ob lub diam mog. Peb tau muab cuab tau xya tug nkaus na. Xya tug nkaus, xws li tom qab no peb coj nej los mus saib nrog rau cov neeg ntawd. Xya tug es puas tau ciaj? Tuag tag. Peb cuab, cuab mas tuag tag. Ua tuag tas ces wb tsis mas txim thiab, los khuj xwm luaj. Vim tias cov tuag ntawd tsis yog neeg, nws yog cov nas xwb. Nas xwb, tuaj noj ne. Es noj ne, ces muab cuab ces tuag. Xws li yog ntawm no, coj nej los mus saib tau. Cov nas me me xwb. Muaj kav yog xya tug diam, ib, ob, peb, plaub, tsib, rau, xya, npaum no diam. Tuaj mus noj tag ob lub thiab ib ya. Nws tus me nyuam no tuaj mus sim noj ua ntej, tab sis mas mag lawm. Nws tuaj thov koj tsis kam, koj cuab xwb. Vim tias peb yeej muab cuab cia lawm ces nws tuaj txog nws ces kov ces txhais, ces peb mus saib yog mag lawm, ces peb mam li mus rov qab tshem los peb rov qab cuab dua. Yog li ntawd peb cov xov xwm tshaj tawm rau nej sawv daws paub hais tias peb cuab mag ntau mus no lawm, tsis yog kuv cuab, Axoom cuab xwb. Yog hais tias leej twg nej cov niam txiv kwv tij neej tsa nas cov kwv tij ntawd yog leej twg tsis txaus siab tuaj nrog Axoom tham tau vim tias kuv tus no ncaj ncees. Ntxiv kom nws muaj khub kom nws txhob ntshai xwb, tsam nws nkuaj tsis muaj neeg daws xwb. Yog li ntawd peb tsab xov xwm los xaus li no xwb, tiam sis mas tsis tau xaus ho. Tseem coj lawv mus saib txog no, nws qhov peb check thaum peb lub koob cos pib, ua thaum cov no tuaj mus noj hauv, ces thaum mag seb zoo li cas. Yog li ntawd ces peb caw nej mus saib, peb yuav los mus saib raws li nram qab no, raws li nej qhov peb lub koob cos ntes tau nyob rau nram qab sawv daws mus saib tau. Yog peb qhov cuab yeej cuab tam uas peb npaj ntes cov tub sab ntawd, thaum nws tuaj mag ces kawg tuag xwb, tab sis no nws tseem tsis tau mag, nws tseem tab tom tuaj txog es nws yuav kov, yuav noj xwb. Tab sis ntawm no wb tsuas yog tso ib zaug ntawm ib tug los mus rau nej saib xwb, hais tias rau qhov tias mag li no. Xws li hais tias qhov peb, qhov peb los saib cov nas no, peb coj nej mus saib cov nas no tau tag nrho li no lawm yog kuj yog ib qho ua rau phom sij tshaj plaws rau ntawm cov tub sab nas no thiab. Yog li ntawd, tshaj tawm rau nej txhua leej txhua tus paub hais tias yog hais tias leej twg tau ua tub sab lawm no, thov kom nws cia li lees zoo zoo xwb thiab nws tsis txhob mus nyiag rau tej qho phom sij zoo li no, tsam ib ntsis raug tuag yam cov no thiab. Yog li ntawd tom qab no, tshwj xeeb tshaj plaws yog thov tshaj tawm mus rau cov niam txiv kwv tij neej tsa nas nyob rau hauv nas ib cag ua ncig nyob rau ntawm peb ib ntu ze no xwb, cov deb mas twb yuav tsis hais vim tias cov deb yuav tsis mag. Yog tias tau hnov lawm thov tuaj coj cov no coj mus ua dab ua qhua thiab coj mus cia kom tau zoo chaw. Ho yog tias nej tsis muaj ntaub tsis muaj ntawv hlawv rau nws los nej tuaj coj cov nas no thiab nej hais rau peb, es peb mam li muab rau nej coj mus hlawv xwb, thov nej tsis txhob txiav txim peb cov ntawv sau. Ua tsaug. Ua tsaug.